ngwi pyaw wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni anhte hpe dum nna la na mungga npawt chyum ga gaw, Kasa laika daw kaba 5, kaji 3 hte 4 rai nga ai. Dai rai nna Petru gaw, Anani e, Chyoi pra ai Wenyi hpe masu kau na hte, ga jahpu hta na kau mi ip da na gaw hpa majaw Satan na a myit jahpring ya lu a ta? Ga dai nga nga yang na a arai nga ai n rai ni? Dut kau ai hpang na mung na a naw arai nga ai n rai ni? Nang hpa rai dai hku maw n ta? Masha hpe masu ai n rai, Karai Kasang hpe masu kau nu ai, ngu wu ai. Mungga ga baw hpe nang n sum ai, ngu nna jaw da ai hku re. Ndai chyum ga a shingdu mabyin gaw, Madu Yesu Hkristu sumsing lamu de lung mat wa ai hpang, shi a sape ni bai matut woi awn ai nawku hpung masha ni gaw, lani hte lani grai law jat wa ai ten rai nga ai. Shing rai kamsham ai sape hpung masha ni mung, lam shagu hta grai myit hkrum myit ra rai, jawm hpawng de nga ma ai. Tinang lu ai arung arai isun hkauna lamu ga ni hpe dut nna, kasa ni hpang de la sa nhtawm, n lu n lawm re ni hpe garan kachyan ya re lam ni mung galaw ma ai hta, grau nna gaw, Kasa laika daw kaba 4 kaji 37 hta mu lu ai, Kupru mung na Lewi masha Barnaba mying ai Yawsep mung, shi a lamu ga lu dut la ai gumhpraw mahkra kasa ni kaw sa ap ya ai lam nga majaw, Anani hte Sahpira ngu ai hkan la mung, kahti e bang u, jaw u nga shadut ai lam n nga tim, shan a lamu ga langai mi lu dut la ai gumhpraw kaw na nkau mi ip makoi da nhtawm e, myi man arawng ra nna gaw, lu dut la ai mahkra sa sak jaw saga ai, nga nna kasa ni a man e sa masu tsun ai majaw, dai gaw Karai hpe masu ai lam re, nga nna kasa Petru hku na pawt daru ai lam rai nga ai. Ndai gaw anhte myit yu ra na mungga masa gaw, ga dai nga nga yang mung nang na, dut kau ai hpang mung nang na naw rai nga ai n rai ni? Nga ga san hpe, dai ni anhte mung chye na ra nga ga ai re. Kalang lang anhte wa alu bang kau se, bang ya se, bang dat ya se, nga nna la tsun chye nga ga ai. Laika Shagrup laika daw kaba 21 kaji 24 hta, jaw kau timung sut su ai mung nga ai da. Karai Kasang hpe jaw ai ngu gaw, kaman jaw kau ai n re. Jaw bang ngut tim, anhte a matu Karai Kasang bai nhtang myit ya ai lam naw nga ai, ngu ai masa hpe mu lu ai. Myit mada shara n nga hkra hpai da da sum kau ai zawn sum mat ai n re. Bai n lu la tim hpa n ra ai, ngu nna hkoi dat ya ai masa mung n re sha, Karai Kasang hpe tsaw ra awng sharawng ai myit hte sak jaw ai lam gaw, wunli madu Karai Kasang kaw ap da ai she re majaw, jaw kau tim anhte na naw re, ngu ai lam hpe kasa Petru tsun shaleng dan mayu ai lam rai lu ai. Lai wa sai 2002 ning hta ngai KTCS nawng nang kaw bai sa hpung jat ai shaloi, laban lana mi na poi daw lamang hta sa shang lawm nngai. Dai shaloi ngai gaw jahtu matep mari sha na ngu shangam da ai, gumhpraw lap 200 sha ngam sai hpe, matsan mayan re ni a matu ngu ai poi daw alu sak jaw dat ai wa, hkring mi na laman yup ra kaw du ai hte, ngai na sara manang wa gaw, dai ni ngai myu yu nngai, muk jahpu lu ai le, maw, nang mung nkau mi lang u, nga nna me ngai hpe myen gumhpraw lap 5000 bai garan jaw re hpe hkam la lu ai shaloi, aw, Karai Kasang gaw, ngai 200 sha lu sai hpe matsan mayan re ni a matu ngu ai alu bang dat ai majaw, lawan dik ai hku ngai hpe bai matsan dum la a hka i, ngu nna sharin hkam la lu nngai re. Dai hte maren, Yesu mung anhte hpe manu jahpu n la ai sha si hkam ya ai lam gaw, lai lai n re ai, asum n nga ai. Karai Kasang gaw shi a hkrang bung masha ni hpe ngarai lam kaw na bai lu hkye shaw la ai nan amyat rai nga lu ai re. Dai majaw anhte mung sasana magam bungli hta sak jaw ai ngu gaw, galoi a sum n nga ai. Madu Yesu mung Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 13 hta tsun ai, shaman ga hpe tsun ya yang, n hkam la jang gaw, tinang tsun, tinang kaw bai nhtang hkam la lu na re, nga tsun ai. Lachyum gaw jaw ya ai lam gaw galoi a sum n nga ai, ngu ai lam, sharin la lu ai lam hpe bai ginlen dat nngai re law. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu tsawra matsan dum nna shaman ya nga u ga law. Grai chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu